Bɔ n-chɛ ka yi nahindi yimaŋa n-chɛ kpiɔŋlan Naawuni jɛmbu, ka jɛmdila buɣa din nyɛ kuɣ gbarima? O daa nyɛla bia ka tuuntali ka o na. Ŋuni n-nyɛ anabi so ŋun di fali Naawuni sani ni ŋun maŋmaŋ daŋ sani. Anabi Ibrahimma n-daa dɔɣi o yab anabi Yisahaku, ka o dɔɣi anabi Yaakubu, ka o mi dɔɣi anabi Isufu. Naawuni sim ŋun daa gahim ka viɛla. Ti daa pun nya anabi Mahamar taarihi sinii Dagbanli ni. Bɛ lahi labina ni anabi Isufu dini. Ti Dagbaŋ gba dini m-bɔŋɔ. Rahi ka alaafee. Sɔŋmi a suhu tiŋa. Ti mali Naawuni, o mi ni yu shɛlikam, dini n-yɛn. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, bɔhindi yɛla a mi bɛ ni kɔhiri sinii sitɔɣu kam ni, Anabi Isufu. والقلب سما نحو السماء مترنما لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ti suhuri nima Naawuni ni a ti ni ka ti di puuni. Din niŋ dɛdɛ o laɣinsi niŋ bɔŋɔ din bi saɣim o mali ti ti ka suhuri o ni o ti ti nyɛvuli ni alaafee ka ti lo dabi shɛli din kpalim ŋɔ ka suhuri o ni o ti ti halal liɣiri ka zaŋ lo ka zaŋ halal liɣiri ka zaŋ lirigi ka gu ti zilima ŋɔ ti ti ka niŋ ti katari n Duuma Naawuni o diyɛm ti suhigu. Ti daa bi niŋ katiŋa ti daa kuli be surat Ali Imran n Duuma Naawuni na n maɣasiri nasaara ka bi baŋ ni Anabi Isa o nyɛla dabili binnamdili n-nyɛ o kaman o ni nam sokam ka o lee niŋ o ni'ima. Ka daa kuli kpaŋsi huwa lazi yusawwirukum fil arham kayfa yasha. Ni o ti bani nisaanu lahabali bɛ ni deei anabi sala ruhu alkahu ila maryam. Ni bɛ yɛn yɛli ni ni bɛ naan wa kalimatuhu alkaha ila Maryam wa ruhu minhu. Naawuni o nyɛla Naawuni bee Naawuni bee n-nyɛ o. Ni o naan bi labi na a wula ka a yɛli in huwa illa abdun an'amna alayhi. In huwa illa abdun an'amna alayhi. Anabi Isa pa binshɛɣu n-nyɛ o abdun dabili n-nyɛ o ma Naawuni dabili n-nyɛ o ka n nima kamani niŋ shɛŋa an'amna alayhi ka ni niŋ o ni'ima n-ti o ni'ima di yɛn dini n-ti o tuuntali n-ti o ni'ima di yɛn dini ka n chɛ o tɔɣisi yɛtɔɣa o ni nyɛ bia N-ti o nima ka o wuhi o tuun shɛli o ni yɛn ti tum domin dahin shɛli bɛ ni kana ka Anabi Isa tɔɣisi yɛtɔɣa di nima ka o wuhi binshɛɣu zuɣu Duuma Naawuni ni niŋ o. Dahin shɛli bɛ ni kana ka Anabi Isa yɛtɔɣa di nima ka o wuhi tuun shɛli o ni yɛn kana dunia ni ti tum o ni o daa wuhi Inni Abdullah Naawuni dabili n-nyɛ ma. Atani al-kitab ka o tuma litaafi bɔ ka n zaŋ tafi maa niŋ n yɛn zaŋmi ka n ti boli ya n kana ŋun Naawuni jɛma ni ka ti gaɣisi ŋun Duuma Naawuni wa ja'alani nabiyyan ka zaŋ ma zali ka n nyɛla anabi wa ja'alani mubarakan ka naan niŋ alibarika niŋ di ainama kun luɣili kam Ka niŋ ma wasiki ni n gba niŋ ya fooro wa awsani bi salat ni n puhi ka niŋ ya fooro ka yi puhi jiŋli zuɣu anabi sa daa puhira jiŋli. O daa niŋla aliwula ka ti niŋ o anabaawa n-kani ka bi puhi jiŋli. Di daa nabi kani. Di lee ka di daa kami ka ti di o ni be shɛm ŋɔ. So daa beni ya ima subahi n-yi o dini lala ka n daa nya anabaanima ti niŋ ka bɛ laɣim dibaanu maa zaa zaŋ ti. Ti niŋ ka bɛ lahi zaŋ tiŋgbani zaŋ ti ka tiŋgbani luɣ kam nyɛla jiŋli. Ti niŋ ka bɛ lahi zaŋ tiŋgbani ka tiŋgbani maŋmaŋ nyɛla tɔhara n-nyɛ li a bi nya kom yuun pia ka a niŋ teei maa. Wa barra bi walidati ka zaŋ ninjɛm m-ba m-ma o bi zaŋ ba ka nyɛ suhukuŋlana o bi zaŋ ka nyɛ ninvuɣ yoli. Naa ni niŋ tabata Assalamu alayya yom wulidtu, suhudoo ni yɛmbahinga di niŋ tabata nahi shɛli bɛ ni dɔɣi ma, wa yawma amutu, nahi shɛli ni yɛn kpi, wa yawma ub'asu hayyan, din ni bɔna n-ti lahi yiŋsi ma. Dinda maa ka Anabi Yisa ŋun daa pun naai o tuuntali binshɛɣu kam n-yɛli ba, ka chɛ Abubakar maŋ dabili n-nyɛ o Duuma Naawuni niŋ ni di zuɣu naa yɛn deei wa kalimatuhu alkaha ila Maryam, to yin kama ti lihi in huwa illa abdun an'amna alayhi. In huwa illa abdun an'amna alayhi wa ja'alnahu mathalan li bani Isra'il. Wai o pala binshɛɣu abdan Abdun, dabili n-nyɛ o, an'amna alayhi, ka ti niŋ o ni'ima din nyɛ ti ti o tuuntali, ka ti niŋ o ni'ima ka ti niŋ o ka o kɔbi ba ka mali ma, wa ja'alnahu mathalan, ka ti zaŋ o ka o nyɛla ŋmahinli n-ti Bani Israel. To bɛ na bi nyɛla ŋun ka Anabi Isa kam nyɛla ka o nyɛla ŋmahinli n-nyɛ wa'azu ti ba. Zuɣu mi ka ti yɛn anabi Musa nyɛla Naawuni a yi ka yi ka ti lihiri shɛli polo o yɛla inna masala Isa ka masala Adam khalaqahu min turab summa kana kun fayakun o yɛ a nyɛ Isa nama ni anabi Adam nama din ŋmanila zaɣ yindi inna masala Isa ka masala Adam Isa na ŋmanila anabi Adam nama. Inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Na anabi Isa nama numa na asa din ŋmanila anabi Adam shɛm. Taŋkpaɣu ka o zaŋ nama ti ba Adam ka puɣisi nyɛvili niŋ o ka chɛ a bi puɣisi nyɛvili niŋ anabi Isa ma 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 ka o kpuɣi pua to ni bi biɛhigu ŋmanila zaɣ yini ka na kun lɛbima n duuma na yɛltɔɣa kalima dibaayi n nyɛli harifi dibaayi n nyɛli n niŋ ma ka di niŋ pa wuliwuli shɛli n nyɛli di zuɣu anabi Isa pa Naawuni n nyɛ o Pa Naawuni bia n-nyɛ o, o nyɛla Abdu, dabili n-nyɛ o, kamani ka n nam o ni nam o tab shɛm, ni nam bi nam shɛm lala ka n nam o, ka tibigi o, ka niŋ o ni'ima, o pala Naawuni, o pala Naawuni bia dahin shɛli, Naam. Mal-Masiihu bnu Maryama illa rasuulun qad khalat min qablihi r-rusul wa ummuhu siddiiqa kaana ya'kulaani t-ta'aam unzur kayfa nubayyinu lahum al-aayaati thumma unzur annaa yufakun. ما المسيح ابن مريم إلى رسول قد خلت من قبله رسل ni nuba naa yɛla mal masih isa o kula binshaɣu illa rasul faashee tubu n yo ka di halat min qablihi rusul tuumu pun gari po ka o naan kana Di zuɣu Anabi alayhi salaatu wa salaam o mini Anabi Isa sunsuuni ka saɣisili n dii kani dama yuŋkɔbisi yom be bɛ sunsuuni. Yuŋkɔbisi yom be Anabi mini Anabi Isa sunsuuni. Ana anabanim maa Musa ni binshɛɣu kam yuŋ gbaliŋ mini Masihi pa binshɛɣu n illa rasulun kad khalat min qablihi rusul pa binshɛɣu n-nyɛ o dabili n-nyɛ o. Ka n niŋ o na. Tumo n-nyɛ o, ka tumo pun chaŋ pɔi ka o ti naan yi kana. O ma daa nyɛla ŋun ti yɛlimaŋli, yɛlimaŋmaŋli. O ma, o mini o ma daa dirila kaana yaakulaani ta'am. Bɛ dimi kaman yi ni di shɛm. Naawuni dira, Naawuni dira, Naawuni nyura, Naawuni dari baanjira. Ka anabi so daa bi dira, o daa bi dari baanjira. Do pa binshɛɣu n-nyɛ o, o nyɛla tumo, tumo pun gari ka o ma daa yɛn niŋ butoŋ ŋun ti yɛlimaŋli ka o mini o ma zaa ka bɛ dirila bindirigu. انظر انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون Dubara la yɛla sa wai jami'a ni kahigi yɛla zaa ti yɛ shɛm ka di bɔŋɔ maa zaa ki na kuli na anabi sa nyɛla Naawuni bia anabi sa nyɛla Naawuni anabi sa ma nyɛla Naawuni paɣa hali ka di ku deei shɛli ka yɛn ni di deei nyini gba ni ku tooi ni ku ni saɣi ni shɛli ka a yɛn duma Naawuni saɣi li di zuɣu anabi sallallahu alaihi wasallam ni o na bi nya ka di sani ba suɣulo ka duma Naawuni ni bi yɛn ni o malila bia wei ka suhuri ka o tibi ka o dira ka bɛ ni bi duɣi o mi ka suhuri ka o ti ka bi dira o bi nyɛ suli ni so na ʒe ŋun tuuta ka mali suɣuli ka mali duma Naawuni dama bɛ yɛli o mali bia duma Naawuni mi o niŋ katiŋa o ka bukaata ni bia o ka bukaata ni sɔŋda di zuɣu anabi Isa tumo n-nyɛ o dabili n-nyɛ o ka duma Naawuni niŋ o ka o niŋ bi sokam shɛm ka o ma ka o di bindirigu ka o dira ka o zaŋ ŋmahali na n-nyɛli n-duuma naa niŋ ma binshɛɣu so bi bɔhiri o bɔdi ka a niŋda ŋuni n-nyɛ yaalana ŋuni n-sɔŋdi binshɛɣu kam luɣ shɛli polo din niŋ ka di doli zuŋɔ anabi Isa pa Naawuni yiŋ so ti ba ka ka ti ti bani Israɛla nim yɛltɔɣa ka ala irama ka mi ti ya nasaanima biɛhigu ni yɛ shɛm bin zaŋ anabi Isa n lɛbi shɛm zuɣu anabi Isa pa Naawuni n nyɛ o ka lala nya ni huwa alladhi anzala alayka alkitab anabi alayhi salatu wasalam ka duma Naawuni yɛra ni ŋun duma Naawuni ŋuni n siɣisi alkitab Qur'an ŋun siɣisi Qur'an ti o na minhu ayatul muhkama Qur'an maa puuni aya nim beni waadiha di ka bukaata daa chaŋ n ti lahi vihi luɣu shɛli polo n niŋ ma di niŋ jiŋli puhibu noli lobu zaka yihibu haji niŋbu a yɛn niŋ alwala shɛm a yɛn bɛ bɛ shɛli a mini a niriba a yɛn da shɛm a yɛn yo shɛm a yɛn paɣi niŋ shɛm di ka ti wa a yi ti deei a yɛn paɣi shɛm a yɛn di shɛhira shɛm a yi ku shɛhira la a yɛn zaŋ bin pa talima shɛm muhkamat waadihan polo ni zisu ka di puuni ka di kana bisa ka nata hunna umul kitab ni lala aya nim maa zaasa din nyɛ Qur'an maa nyɛbili n bala di asaasi n bala di foundation n bala wa ukhar mutashabihat ka shɛli mi bɛni kɔha maa shɛli bɛni yɛli ŋmahi la ka n kpɛ di puuni di dii bi kahigi n ti sokam di kahigi tila shɛba ka bi kahigi ti shɛba domin kur'an shɛla zilima dibaanu Kur'an shɛla zilima dibaanu Laribawa nim maa zaa malila dimbɔŋɔ nyɛ ti booni shɛm ŋɔ dimbɔŋɔ nyɛ ti booni shɛm ŋɔ dimbɔŋɔ nyɛ ti booni shɛm ŋɔ la ka Kur'an shɛla lala zilli maa Kur'an shɛla lala zilli maa n ti wuhi a kaman a yi karim ŋɔ dɛdɛ n nyɛli a yi karim ŋɔ dɛdɛ n nyɛli. A yi kana ti nya wadduha wa layli idha saja warshi n-bala habsi n-bala ka warshi mi na nyɛ wadduhi wa layli idha saji ka di zaasa nyɛla lala ka Jibril kana n-ti karim li lala ka ti zaasa karim ma wada'aka rabuka wa ma qala wala al-akhiratu khayrun laka min al-ula lala ka ti karim lala ka di sheena ka Hafs mi deeri wala al-akhiratu khayrun laka min al-ula lala ka di sheena lala ka zili maa sheena ka Jibril karili ti Annabi alayhi salatu wasalam ka Annabi gba karili ti sahabanima ka sahabanima gba karili ti tabi'i ka ti tabi'i mi kari atba lala ka chahi ti paai ti na ka ti mashal riwaayati kalun ka ti mashal riwaayati duuri di zaasa lala ka Qur'an maa shɛla labisi dibaayi la idan shɛli bɛ ni mutashabihat di ŋmanila taba di bi kahagi so nyɛ ŋun din bi kahagi ti so ŋɔ maa zaŋ zaŋ ti n Duuma Naawuni bee zaŋ zaŋ ti ti din kahagi ti so bɔhim din kahagi ti so ka o wuha Miri ka a zaŋ a suhuyurili zaŋ kpe di puuni n-zaŋ doli a suhuyurilim n-ti li maana. Di ŋmahita maa, فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ Naanyi ninvuɣ shɛba ban suhuri zilisigu beni ni miligu beni di ka dɛde imaani maa bi niŋ dɛde o suhu ni. Di zuɣu tabisya ka bɛ o yi nya kalima shɛli ka di mali maana dibaayi o yɛn leegi li tiŋ o suhu ni bɔri yɛtɔɣ shɛli la. Din yɛn sɔŋ o o bidi'a ka di chaŋ tooni, din yɛn sɔŋ o suhuyubu ka di chaŋ tooni, ka a ti yɛn yɛli ka o yɛli ni aaya be din yɛn li ka zaa. Tabisha kam bɛn suhuri imaani bi ʒini viɛnyɛliŋga ni miligi miligu be bɛ suhu ni, ka bidi'a yɛtɔɣa be bɛ sunsuuni, ka suhuyurilim be bɛ suhu ni, bɛ ti nya aaya shɛŋa din mali mutashabih, din ŋmani taba, din mali maana dibaayi, to o zaŋla maana shɛli din yɛn sɔŋ o maa n-zaŋ sapoti o maŋa ka yɛli Kur'aani yɛlli. Kur'aani bi yɛli lala, to a yi nyɛli ka bi baŋ, zaŋ chaŋ ti ti n bɔhi ŋun mi bɛ zaŋ dalim Duuma Naawuni shɛba bɛ daa ni mutashabihi di maa ni ŋmanila nolori alizanda ni buɣim bee na bi niŋ alizanda kaza bee na bi niŋ dee buɣim ni kaza ni di biɛhigu ni ŋmani shɛm bala ka so yɛli a'a di biɛhigu nyɛla mutashabihi maana maa di bi kahigi taa Ya imma zilli ŋɔ maa ka alaribu zilli n-nyɛ li a bi mi li ti ka ti faatiri samaawaat alhamdulillahi faatiri samaawaat faatiri ŋɔ laribawa ni zilli m-bala mani pili ana lazi fatartuha a yi ŋɔ shɛm bɛ bi baŋdi maana faashee gadama ti kpe Yemen do so ŋun o kpe kɔbiligu zuɣu ka o naan yɛli ana lazi fatartuha mani n-nyɛ ninvuɣ so ŋun kpi kɔbiligu maa ka baŋ faatiri maa di maana nyɛla piligu ŋun pili faatiri samaawaati wal ard ŋuni n-nyɛ ŋun pili sagbana ka pa so n-daa pili Ja'il malaika ka zaŋ malaka malaka zali tuumi beni ulu ajinaha ka bi mali kpunkpamba kpunkpama n yiɣira n chɛri bi chɛri shɛli so bɛ kpunkpama ayi ka o mali so bɛ kpunkpama ata ka o mali so bɛ kpunkpama anahi ka o mali lala ka di bi naan niŋ fatir zuɣu zilli maa di ti paai zilli maa a bɔrila din nyɛ so zilli n deeri maana mi ka a zaŋ zaŋ ti a suhuyobu n zaŋ saɣam adiini maa di zuɣu anabi sallallahu alaihi wasallam tam shɛli kam o daa dua daa nyɛla allahumma ya mukallib alqulub thabbit qalbi ala dinik. Yaa nyini Duuma Naawuni, ŋun niŋdi suhu tabbata, ŋun niŋdi sa suhu tabbata, n suhira ni a niŋ suhu tabbata a daadiini ŋɔ ni, a nam maŋmaŋ ni a ka di shɛm bala. Yaa musarrifu qulub, sarrifu qalbi ala ta'atik. Yaa ŋun lɛbiri suhuri, lɛbigimi n suhu ŋɔ n-zaŋ kana a jɛma ni. Di saha nyɛ bɛn bɔŋɔ ni suhuri lɛbigirimi, ŋun yɛli bɛ ni suhuri lɛbigirimi. Ummu Salama ŋuni n-deei hadiisi ŋɔ Asma'u bintu Yazid ibn Sakan. Ni o ŋun ka Annabi alayhi salatu wassalam o daaduwa nim puuni ka o zoori Allahumma ya muqallibul qulub thabbit qalbi ala dinik. So nyɛ musulimi di tuya tam shɛli kam ka a zoori yɛlibu. Nyɛ musulimi di zoya tam shɛli kam ka a zoori yɛlibu n yɛri n Duuma Naawuni muqallib ŋun lɛbi o suhu ka Annabi naan yɛli o yɛli di mo a bi mi dabili kam n Duuma Naawuni ni nam o, o suhu bela n Duuma Naawuni bihi ayi ŋɔ ni. O suhu kam ka niŋ o ni maa ŋɔ di bela n Duuma Naawuni ŋɔ yukallibuha kayfa yasha ka o lɛbiri li o ni bɔri li shɛm. Iza sha'a an yuqimaha aqamaha o bɔri suri maa zani dede suri maa yɛn zanimi wa iza arada an yazigaha azagahu o mi yi bɔri ni o lɛbigi suhu maa n yili ka chɛ musulinsi ni n zani ka bɛni o yɛn lɛbigi li mi Ni sa kam a suhu di be n Duuma Naawuni bia ŋɔ ni, ka o lebigi li o ni bɔri shɛm. To tab chɛ ka a suhu n Duuma Naawuni, ka o niŋ a suhu maa tabata adiini puuni. Suhu n Duuma Naawuni, ka o niŋ a suhu maa tabata adiini puuni. To di saha nyɛ lala bi paɣa ŋɔ yɛla Anabi alayhi salatu wasalam. O yɛn Duuma Naawuni tuma ka a ku wum a du'a ka mali suhuri n Duuma Naawuni n yiŋli ni. Ŋun yɛn chɛla ni yɛla kuli yɛlima Allahumma Rabbi Muhammad Nabi Allahumma Duuma Naawuni Rabb Muhammad Nabi Rabb Muhammad Duuma Muhammad ŋun nyɛ Annabi ŋɔ o Duuma Duuma Naawuni zaa maa Allahumma yaa Duuma Naawuni Rabbi Muhammad Muhammad Duuma Annabi ŋun nyɛ Annabi ŋɔ Igfir li zambi chɛli paŋ Wazhab ghayz qalbi ka yin so so Guys, biɛm ni pukparim yi pukparim suhu ni binshɛɣu bɛ yɛn kpɛ a ninsal buɣim yomyom n-ti paai ni a duya ka di sani yɛli bɛ a suhu ni. Binshɛɣu mi bɛ yɛn kpɛ a ninsal alizanda yomyom n-ti paai ni a ʒiya ka binshɛɣu a kpee yɛli ka a suhu ni. Hali yi niŋ gadama binshɛɣu kam, to yi ku daa yi chɛli zali nimaani, bɛ kana kɔri kuli. Dina chɛ ka Anabi mini o sahabanima ʒiya ka o ti yɛli, Man sarrahu an yanzura rajulun min ahli janna falyanzur ila hadha al-bab. Ŋun bɔri ni o nya ninsala alizanda puuni nira, to ŋun lihi dundɔŋ ŋɔ ni. O lihiya ka sɔhibe so, bɛ lihiya ka sɔhibe so yila nimaani na n-niŋ alwala. O ni niŋ alwala ŋɔ ka kpabi o namda ŋɔ, to ŋɔ a ni nya ka so niŋ alwala n-naan gbubi o daba ŋɔ n-zaŋ kpe jɛli ka namda maa tɔɣira, hata n-nyɛ li. A yi niŋ alwala nani maa a zaŋla di nyaanga maa n kpa taba di bi yɛn tɔɣira amaa ka yɛn so ka o gbaai nyahi maa ŋɔ ka di tɔɣiri ka o zaŋ kpɛ jiŋli na hakala bi deeri li o ni daa niŋ alwala maa o bi gbubila o kpabili mi ŋɔ ka di gbuna maa kpa taba ka o gbubili ŋɔ n zaŋ yina ka sokam maa zaa lihi o lala sɔhibe ŋɔ ka o gari n kaɣi biɛɣu saa maa nuu Ka Annabi alayhi salatu wasalam kɔli man sarrahu an yanzuru ila rajul min ahli janna falyanzur ila hadha al-bab. Ŋun bɔri ni o nya ninsala alizana nira, to ŋun lihi dundoli ŋɔ ni. Ka bɛ ni ka la dola soli ka o lahi yina n kaai biɛɣu la ka o lahi yina. To di saha nyɛ Abdullahi ibn Amr ibn Asi ŋun yɛli wɛ ni chaŋ ti nya dee doo ŋɔ tuumbo ka o lee tum ka n duma naan ti ti o alizanda ka baŋsi o daanabi ka o yɛli ti ŋɔ ka n gba bɔhim o tum. Di saha nyɛ o chaŋ ti yɛli doo maa o yɛn mini m ba n-zabi ka o yɛli ma ni o bi bɔri o ni yima daba ata yiŋa ka ni bɔri ni n suhi a ka kana ti be a sani daba ata maa a ni saɣi ti ŋɔ ka bɔ lee ni ka n ku saɣi ti a ka mina ban kɔŋko m-beni o yɛli ti ŋun raawuli hali ŋun di hadisi ŋɔ wei ka yuun paai m bi nya naafila shɛli o ni niŋ o yɛli o ti a niŋ shɛli o ti zimi ni raka'a dibaayi Yuun paai m mi o niŋ raka'a shɛli dibaata maa ka ti yɛl o, Yɛlimaŋli m mini ba bi zabi. N nya ti ʒe Anabi alayhi salatu wa salam sani ka a ti yi na ka o yɛli shɛm m-bɔŋɔ, Ka m bɔri ni n nya tuun shɛli a ni tum ka n Duuma naan ti alizanda ka baŋsi o daanab maa, ka n gba tum li. Ŋɔ to a ku nya ni n tuma zaa m-bala, n ka tuun shɛli. Ka o ŋɔ ti o labina labina ka o labi o nina ama shɛli yaa n na ʒe ʒiya ka n suhu n kpee yɛla bɛ n suhu ni n mi mi ni na ʒe niŋ gadama ka n ŋmaligi li ka n ŋmaligi ka n lahi bɛ n suhu ni n na ʒe n doya ka n kpee yɛla bɛ n suhu ni kam kam n suhu nyɛla kashi ti n mabihi kam kam n suhu nyɛla kashi ti n mabihi ŋun o dimbɔŋɔ maa n ta alizanda maa ka ti ni tooi tooli di zuɣu a yi bo ni a niŋ alizanda ni a kpe alizanda yihi maa mabihi tiɛha a suhu ni nyama a bi nam so a mi ka yiko tiri so a mi ka yiko mɔŋ so a ni bo shɛm maa di ku niŋ Naawuni ni bo shɛli din yɛn niŋ adua bɛ ka sokam ni a niŋla adua a niŋ alwala bee a niŋ tahiya Allahumma la mani lima a'tayt wa la mu'ti lima mana'at Naawuni ti so so ku tooi mɔŋ o na daa bɔri nyɛ binshɛɣu kam o nyɛ o nyɛli wa la mu'ti lima mana'at Man Naawuni ni mɔɣis a ku tooi ti o litaafi shɛli ka na karim kisa shɛli pahi hadisi nya kisa n-nyɛli zaŋ chaŋ o karila adua ŋɔ ka tahi lala kisa maa na. Liɣiri ni daa be zaamani shɛli n-nyɛ zɔri di taba ka bɛ liɣiri ba ka sokam wuhi ni mi ni bɛ mali liɣiri ka yino ŋɔ maa ti yino ŋɔ maa ni kpi ka chɛ liɣiri ti o bia di mini dibaa ayi ka liɣiri maa naai ka o ba zaŋ o ti ʒiya naan shɛli ka o mali bara n-kani o yiŋa ka ku ʒiya lihiri o bɛ zaa bi m-bɔŋɔ zaa ka o kpe duu kisa maa yɛtɔɣa ni nti paai nu N ti vɔhigi paai maa puuni zaasa zimshindimiya ka niŋ salima n-zaŋ niŋ di puuni n-zaŋ ti mol o sara ka o yila ka o suhu yiɣisi o ni zaya mali di ka mali paai ti ma yɛli ni bɔ na paai ka o zaŋ paai maa chaŋ ti kɔhi. La muɣti la muɣti lima manat ni muɣi so a ku tooi ti o pa nyin tira ma Naawuni tira o tira nyɛla shɛli ka o kanna ka o ah kamina n daa bi ti a paai ni ŋun ni kabila ka di ŋun ni o daa kɔhili mi a daa kɔhili mi ni ii ŋun to kamina o mi bela jiranbiisa zuɣu ka o zaŋ o du N ti va salima ni binyɛra n pali baagi ni o zaŋ kuna n ku ti di ka o shee na lu n kpi ka o yɛli ni duma na la muɣti lima mana di zuɣu a ni bɔri shɛli maa a ku tooi tu o a mini je so a ku tooi muŋ o Naawuni yi tu a ku tooi muŋ o yɛn taai ka naai shawara o naai shawara nyɛ maa dua maa puuni wa zahaba ghaiz anni pukpari shɛli din be n suhuri la a duma daa dua maa Allahumma rabbi Muhammad n duma Naawuni annabi Muhammad duuma Anabi Muhammad Duuma, Izhab ghayzi qalbi, pukpari shɛli din be n suhu ni, nti chɛ a kpee nyɛ bini ka di muɣisira, chɛ a suhu piɛla ka a lee mali laada. Amaa di yi bɛra ya, a malila taali a mi su ku lahi maai. Naawuni pukparila suhu maa ni o hasara la suhu na ʒini mali nahi shɛli, daa tam ka o bela deei barigu ni. Afa so ka di o bɛ daa jɛsi ti naa bɛ tiɛma ka o bɛ maa mi naa daa ku tooi la hikima o bɛ tuma ni o chɛ tuma ka kpam maa kana ti bali no ka bi ti yɛli ni o yɛlimi o bɛli maa o ni saha dimi niŋ o ka ti yɛli o bɛli maa ka o bɛ maa jɛsili niŋ o di saha o bɛ ŋɔ ni jɛsili niŋ o n zaŋ o baŋ ni o bɛ jɛsili niŋ o mi saɣa chɛ o bɛli baŋ ka ŋun kuli bɛ o bia ni bɛ o bɛli shɛm n niŋ o ni bo shɛm ka o ti naan yɛn zaŋ na shɛli wa ni sayi dira o kpi n ŋɔ ŋula o yɛn jɛla sunna ka a mi maa ni jɛ suli niŋa n ŋɔ n bilibu ka ni ka a jɛ sunna maa ni o na yɛ yɛma la ka na yɛma ka na yɛla ni zuɣu a nyɛ maa ni a zaŋ a jɛ niriya nyima o yɛla ni zaŋ o niŋ sitina dahiya. Mi ka teeri ŋun yɛla ne wula ka di daasi beesi bee ki booni eh zaŋ ni di puuni ka yi o yɛli gbum duma Naawuni gbum yɛlimaŋli ni maa suhu kasi na bee a mabihi wa zahaba gaizi kalbi ka yi pu kparim n suhu ni wa ajirni min mudillati fitani wee ka nima katiŋa ka chɛ fitina balibu kam din ka anabi daa wuhi lala sabi paɣa ŋɔ ni o mali suhuri n Duuma Naawuni tabisili kam ka o ni o katiŋa ka chɛ boligu sun balibu kam zaasa ka ni o katiŋa ka chɛ fitina kam doro n bi lahi pahi suhuni doro suyurili shɛtɔɣa ŋɔ yɛn ku chɛ ti Naawuni ma bia mi ku kpaŋ maŋa n kpaŋ maŋa nabigi dibaayi zuɣu a yɛn taɣami wo ku niŋ ka a ku fuɣusira ka suhuri Duuma Naawuni di muɣusigu maa na piigu dali maa yi maa di muɣusa din pahi ayi di muɣusa din pahi ata maa a yɛn nyɛli ka lɛbi di lahi pahi binshaɣu dibaayi di yɛn lɛbila a tabi'a ka a bi niŋ a ku lahi tooi ʒini afa so n-daa mali nɛma ka na yi boli o yuli yɛn baŋ amaa m bi yɛn boli o yuli n kurima saha o daa shɛla kpariti o ku yɛn shɛli n-lo o daa bela Ejura o ku o ni tooi loli n-tim ŋ-ŋɔ n-kana di saha kpari daa da pɔŋ anu liɣiri n-daa nyɛ li pɔmpiya o yɛn kana ti kɔhi bini ŋɔ o mi ku tooi pii ka o di tinim ban nyɛ fara ti daa dihiri o bɛ a yi neei ti di yɛn da bini ka ti mali o di ka ti ti yɛli ti zaa afa ŋɔ o ka ti ti ni ka liɣiri a mi yɛla liɣiri ti yɛli o ka o di liɣiri o ka ti yɛn niŋ ka bɛ a neei ka ti da shinkaafa silli ni mini taɣafa ka ti ŋubi ka n bolo ŋɔ yaa fa kosa ŋɔ dim ka ti ŋubi ŋɔ yaa niŋ tiɣi a ti ni bi tiɣi o yɛla ka afa tiŋ ma ti ni bi tiɣi dama ka o da o ni ka ti ŋubi la di n paai wuntaŋ ni ka ti da bindirigu ka ti ŋubi di ka n yɛli o afa n jɛm ni n bolo yi bolo yɛn bɔŋɔ ka yaa fa kosa ma damdi dama ala ka ti da ka ti yɛli o ŋun daa zaŋ ma tiɣi ni zoma ti ni bi tiɣi dama ka o da Naawuni afa ashe ni maŋli dibaayi n ta n nahi dali ŋɔ na gbihirigu ka ti neema n zaŋ li ni zaŋ chɛ ka bi da bindirigu na wuntaŋ ni n yɛla karim kunna ka o ʒi dundoli ni wai ai ana kuna viɛlli n ti ka bi da bindirigu ka n ti chaŋ ni n ti kɔhi litaafi ejura ka o bihi bɔhi ma wai afa wula ka yi niŋ ti ma sita man bɔhi wula ŋun yɛli ti niriba ayobu m-beni bɛ daa neei taɣifa ka o yɛli ti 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 naŋgbani suhuri hali ni yuŋ waa maa zuɣu bɛ a yi nya asaba ti tila silaayi ŋun zaŋ ti ti silaayi wee bɛ daa ti o la paɣa ka o tari leefi kɔhi o zuɣu paɣaba ayi ka o yɛn naɣim leei paɣa ŋɔ wula ka yi ni niŋ ashee ni ŋun maŋli o mi la o diliri maa din naai nyɛ nubu naa mini daa niŋ o shɛm o ni daa kana ti kɔhiri binshɛɣu sama o ni pili liri ŋɔ kɔhibu dibu o bi lahi kɔhi binshɛɣu samli anfik unfik ali n dubu naawuni o ni ti ŋun tira suhu nɔri ka naan yi pukpari maa suhu ni n yi hasana a suhu ni n yi biɛm a suhu ni n yi niŋ ka bi nyɛ a suhu ni Naawuni zuɣu a ku tooi mɔŋ so binshaɣu Naawuni zuɣu a ku tooi ti so binshaɣu tam shɛli a yɛn mɔŋ maa di saha ka Naawuni yɛn ti o Lala ka sahabi paɣa ŋɔ ka o suhi anabi Nana Aisha yɛliya ni o daa yɛli anabi sallallahu alaihi wasallam o yi Naawuni tumo wula maa tam kam Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik ti ma Aisha ŋun daa yɛli ni o daa bɔhi anabi A zuwa addu'a maa su kama da addu'a ni she ka ya addu'a Allahumma ya ya muqallibal qulub ya na muso won lebo su o mo sabit qalbi za su wonon tabata da addini woto lebole ka do shetani woto lebo ka cha tu nyunde mo tramo sumo ko na tabata woto lebole ka ya addini amma suro na addini ma tabata bisa na na shani bo shani bo shani mu ye kara be mini dabɛ zaaha dabɛ kam bin dɔŋ o suhu bɛla nubi naa nuha ni bihi ayi ŋɔ pala ʒi bɛ nyaa ti ni wula ka ti zaa ŋun lee nam ti ka ti nuhi ku tooi ti suhu ku tooi bɛ nubi naa nuhi wei ka o lebi o su nuba zuɣu iza yuridu an yuzigaha azagaha wei o bo ni o bɔrigo wei ka o bɔrigo o mi bo do ko do to so Naawuni dubu Naawuni dosi ma dubu Naawuni di bɔrigi ma zuɣu mabia kpaa man ka a daa duwa tab shɛli kam pa jina puhi maa nyɛli pa jina puhi maa nyɛli ka a su maa di dide ka a su maa ka ʒe dide. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء Na ma da mushabin bar zaig o su maa di bi dide zaig di ŋmaligiya fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigaa fitna bi dola yɛltɔɣa shɛli ŋmahali ni bɛ shɛli Nu'manu Bashir ya ti na na sai alhalalu bayyin wal haramu bayyin wa bainahuma umur mutashabihat فليتبع لا يعلم كثير من الناس لا يعلمهن كثير من الناس pam beni na alhalalu bayyin wal haramu bayyin wa bainahuma umur mutashabihat halal bela polo ni ka haram gba be polo ni puun jiŋli lom noli niŋ tiŋ ka chɛ zina niŋ ka tiŋ ka ta halal n bala haram gba beni wa bainahuma umur mutashabihat ni ka yɛli ŋmaali bɛ sunsuuni la ya'lamuna kasir min annas niriba pam bi mi faman ittaka faman ittaba faman ittaka shubuhat istabra li dinihi wa irdihi ومن وقع في شبهات وقع في الحرام كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يقع به ألا وإن لكل ملك حمى ألا وإن حمى الله محارمه ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب ni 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 yɛn ŋmahara bɛ di puuni faman ittaka shubuhat istabra li dinihi wa irdi ai ka ti yɛ yɛli ŋmahara na maa yaa ka niŋ katiŋ ka chɛli to a niŋ kashi ka a daadee niŋ kashi ka a ninsa niŋ a ninsa tani ka niŋ kashi waman waka fi shubuhat waka fi haram amaa nyɛ ŋun ka ti kpɛ yɛli zilisi maa ni yaa to a kpɛ a kpɛ haram puuni loto la n ʒiya loto ka a kaɣa ti pari zuɣu boɣa niŋda boɣa niŋda maa ŋmaari loto a bi ŋmaari loto boɣa pa loto chɛsi na niŋ a ŋmaarimi shubha n bala mi ka a zaŋ luɣu shɛli polo bin yɛn zuɣusaa ka anabi yɛli hadisi shɛli ni man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yada'anna nafsahu mawdi'a tuham ŋun kam yaa ti yɛ maa ni Naawuni ka ti yɛ maa ni dabisi bahigu miri ka a zali shɛli polo bɛ yɛn zilisa miri ka a zali shɛli polo bɛ a zali shɛli polo ka bi zilisa ŋun zilisa ŋɔ ka taali nyɛ ma taali ومن وقع في شبهات وقع في حرام nyɛ ŋun zaa maa zaa niŋ yɛli ŋmahi na ŋɔ ni yaa to a kpɛ haram puuni. Ka naan kana ni o ti ŋmahi a ŋmahinli din yɛn chɛ ka hadiisi ŋɔ ka di tabbata a suhu ni, Karra'i yar'a hawla al-hima, kaman piɛgula ka o kana ti mi so gaadi ka zaŋ o piɛri maa bahi to ka bi ŋubira. A bi baŋda ti so yɛn kpɛm balle bua yi beni, bua yi beni pumpɔŋɔ o guui kpe di puuni. Ni di ŋmanila kaman ni sa zaŋ piɛri na nti miri so gaadi ka bi ŋubiri mɔri ni di zooya ka so kpe di puuni ka naan yɛla ni naa kam malila o bɔda, naa kam malila ala likuli malik hima naa kam malila o bɔda o zaɣ shɛli mi ka a kpɛri mi ka a gari nimaani. Ayi waɣado polo Ghana ti mala bɔda ayi dee Togo ti mala bɔda luka to hima di ka bɔri hima ka ala wa inna hima Allahu maharim wa a yɛn duma Naawuni tarisi o yɛli mɔŋda o mɔŋ shɛli bi ka niŋ wa tilka hududullah fala taqrabuha n dumo maa dumo naa zalisi ba miri ka a mirili miri ka a mirili luɣushɛli polo wa tilka hududullah fala ta'taduha n dumo naa zalisi n bɔŋɔ maa o mo da bɔŋɔ miri ka a kpahi yaɣali di zuɣu a biɛhigu ŋmanila noo ŋun bɛ keeji puuni keeji maa ni guumi giliba amaa di yi keeji maa ni fala ta'taduha miri ka a kpahi yaɣali a malila a tariga ka duba daa yɛn chɛba halali nyɛ dima ka nyu amaa mi ka a kpahi yaɣi o zaa shɛba n zalima ka naan kana o ti bɔha ni bin kpulli ni kpulli shɛli n bɛ ninsal ni ni kpulli maa yi mali ninsal maliya lala ni kpulli maa din dee mali ninsala to ninsal malila ka wa inna fi jasad mudga mudga Ninsal niŋgbuŋ ni ni niŋ kpulli beni muduga a yɛn zaŋ shɛli zaŋ niŋ a noli ni n-ŋubi muduga iza solahat solaha jasad kullu lala niŋ kpulli maa di yi maliya niŋgbuŋ zaasa maliya wa iza fasadat fasada jasad kullu di mi yi saɣim niŋgbuŋ daa saɣiya A bi mi li? Ala wa hiya qalb, din nyɛ suhu. Suhu, inna la yanzuru ila suwarakum wa ila ajsamikum walakin yanzur ila ma fi qulubikum. Naa mi lihi a nagbani amala ma to nya o bi lihiri li. A mali liɣiri o bi lihiri li, a viɛla o bi lihiri li, suhu maa ni ka o lihira. Suhu maa ŋun yɛn mali binshɛɣu kam a maliya, suhu maa mi yɛn saɣim. Binshɛɣu kam saɣaya di zuɣu ninvuɣu shɛba ban ka dɛdɛ yatabiuna ma tashabaha minhu ibtigaa fitna wa ibtigaa ta'wil o bi doli o ni nyɛli ka bani ŋɔ o bi chɛli zaŋ ti bin mili bin mali di baŋsim o bi bɔhi o yɛn zaŋla di maani zaɣ yini n zaŋ ti o ni bɔri shɛli. Zu huwaisira zul huwaisira anabi alayhi salatu wasalam gazatul hunain lala tobu ŋɔ maa anabi alayhi salatu wasalam o ni yooi maka ka maka nim kpɛ musulinsi ni Ka bɛ wum ni Hawazin Taifu nim bala, tɔbbihi n-daa bala, bidibisi n-daa bala, lirinim n-daa lan bala. Ka bɛ mali shili ni bɛ tuhi Annabi alayhi salatu wasalam. Annabi daa yi wum ni so yɛn tuhi o, to yɛn zaŋmi lira. To di zaa nyɛ lahibali paɣa ni Hawazin mali shili ni bɛ tuhi Annabi alayhi salatu wasalam. To di saha bɛ ni kana ti yooi Maka ŋɔ shee ni o kpe musulinsi ni. Bɛ daa kpela musulinsi maa, musulinsi maa daa bi kpe, dina bi ʒini. Ka bɛ chaŋ Huneeni ŋɔ, Huneeni maa nyɛla Di biɛhigu kamani kpɛ ŋɔ ni ku yɛ poli ŋɔ ka zoya maa gilli kamani bin mɛbi ŋɔ gili shɛm ŋɔ lala ka zoya maa mɛmi a yi yaɣi Arafa n chɛni Taif di ku nyɛla zoya n gilli ka chɛli puri kamani paaki la kamani bi ni ku niŋ paaki shɛm la ka Hawazin yina ni bi buli zaa ŋun kam yɛn zaŋ mali buni o yina na o lihi buni maa ka tuhi tɔbu ka musulimi mi yina ni n Duuma Naawuni ka shɛba di'afil imaan bi imaan adili ka yaa ka bi ŋmaligi lihi bi suhuri la ka lan nugla yawma min qilla zuŋɔ ŋuna bi ku nyaŋ ti dɔn ti pɔri zuŋɔ zuŋɔ ti galisi maa yaa lala yɛtɔɣa zuɣu ka anabi suhu yiɣisi pam Ka n Duuma Naawuni zaŋ li gbaai musulinima. Tansuruna bi kasra, yi gasimi n-ti ya yaa n-ti ya nasara. Di saha. ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. الله أكبر. N bɔhiri dee n bɔhiri musulinima ba da yiri ba la da nyɛ niriba kɔbisita ni pia ni ata ka chɛfanim nyɛ niriba tuhili ka niriba maa ti nya nasara ka yi nya ma lala suura puuni walakad nasarakum llahu bi badrin wa antum azilla bɛ ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون yi bi teera yi bi teera badar dari yuri ala daa be musulinim puuni niriba ala daa mali yuri niriba ala daa mali laakumi ka niriba ala daa mali suɣa din tooi ku nira do yira bi tom ni kira yina yina bi chaŋ tɔbu azilla zaɣ chɔma kamani Naawuni ti ya nasara n chaŋ malaka nim tuhili bɛ n kana ti sɔŋ ya ka yi yɛm wa man daa niŋ laa maa to zuŋɔ Hunain a'jabtum kasratukum walam tughni ankum shay'an yi galisibu maa di bi niŋ ya anfaani shɛli wula ka bi niŋ bin kanna Hawazin bi dula zoya maa zuɣu n ti soɣi ka chɛ polo maa ka anabi o sɔba nim kana n ti kpɛ dinni ka bi bɛ zoya maa zuɣu ka toriba kpɛm na Wahu mii zori piɛm pam wahu ku tooi kanna kpɛmi bee tooi piɛ wahu ku tooi n ti tom to di saha bin bɛ zuɣusaa maa bi mii galisi ka tori piɛm ŋɔ bahari na summa tawallaytum mudbirin ka yi ŋmaligi zo ka bi zo bi ni bi galisiya maa ni malaka Adamu alayhi salatu wasalam ka o ʒɛya ya ana nabi la kazib anabi ibn Abdul Muttalib mani anabi nyɛma pa ʒiri nyɛma mani Abdul Muttalib bia nyɛma ka naan yɛli ni bi boli ba ahli samura n yɛli o ba pira Abbas o mi daa o lɔŋ daa kpɛma ka o boli ba ka ni o naan chaŋ lɔŋ maa kpɛbu zaa ka bi labina n ti di nasara Bɛ ni labi ti di nasara ŋɔ, ka anabi yɛn piri bini maa ti bɛ ni o kpe musuliti mɔɣu ni Fatih Kulub. Ka o piri li ti ba, ka so naan yiɣisi yɛli ni anabi niŋ aadalichi. Zuhuwaisira ni o niŋ aadalichi di pa Naawuni zuɣu ka o niŋ li maa. Sagbana ni niŋ ma amisi n-ti ma bee A mi ti tiŋgbani yaɣiŋ zuɣu ka tiŋgbani la kina ti bi ti ma yɛlimaŋli. Nyina a niŋ hasaara, a niŋ hasaara, a niŋ hasaara. To di saha nyɛ sai naa Abubakar, sai naa Umar. O ni ŋmaligi sai naa Umar yɛli ni anabi chaŋ o ku o, anabi alayhi salatu wa ni o chɛl o. Ni o zuliya ni ninvuɣ yuya ti yina o zuliya puuni. Ninvuɣ yuya bi ti yina o zuliya puuni. Naam, bɛ ti yɛn yina sai naa Ali zamani ni Hariwanda. Bɛ daa yina ti tuhi sai naa Ali. Bɛ puuni ka Hawariji yina, bɛ puuni ka Mu'tazila yina, bɛ puuni ka Jahmiya yina. Lala niriba maa Shia balibu kam zaasa di afa maa zuliya ni n-nyɛ ba Zuhuwaisira. Ni Anabi daa bi niŋ ba adalci. Bɔzuɣu ka Anabi daa niŋ? Anabi daa tila bɛ ni o kpe musulinsi maa na ka o ti ba pampam. Din yɛn chaɣa bi gbubi musulinsi maa a ni tooi niŋ ninsal aliheri din yɛn chɛ ka o kpɛ musulinsi ni a ti nyɛ ka o kpɛ musulinsi ka dabi ka a niŋ aliheri din yɛn chaɣa musulinsi maa ka di ʒiri o suhu ni bi boli mu'alifatul qulub n niŋ aliheri din yɛn chɛ ka o yu musulinsi maa ka bɛ o bɛ so din yɛn chɛ ka o yu musulinsi maa zuliya ka anabi alayhi salatu wa salam ka o yaa niŋda amaa ti ni ŋuna a ku ni so musulinsi ha o shɛli polo bɛ gba so yɛn kpɛ musulinsi ni ŋun yɛn bo de bina ti laati de afa maa ko na to i zɔbili maa so bɛ ni bo piɛɣu ni bo kaza a daa dini nyɛli a daa dini nyɛli so bɛ o yɛn kamani ti kpasi ŋɔ so ka ti ti lima maa liɣiri ka o naan niŋ musulinsi Ka di nyɛla ninvuɣ yɛn niŋ musulinsi a nuu ni, m mabia, ti ya maa vuhiya, a ya ti yɛn yiɣisi ni fariŋ kani, a ti yɛn yiɣisi ni fariŋ kani n-chana zaɣila soli a kpɛri musulinsi ni o nuu ni, ka ti yɛn kpa niŋ musa ka yɛn ni deei o boligi daa po ka naan kpe o musulinsi, di nyɛla adiini. وما يعلم تأويله إلا الله وما يعلم تأويله إلا الله التعويل ببول تعويل baŋsim di maana anabi sallallahu alaihi wasallam o su aduwa ti abdullahi ibn abbas allahumma alimhu ta'wil wa faqihu fi din ta'wil qur'an ma'na ta'wil bi booni bil ma'na anabi yusuf wanda zaŋ zalli n nya de saŋmarisi ni goli ni wuntaŋa ka bi niŋ o sujada ka o ba niŋ o saɣaso ka yɛli mi ka a yɛli ka a ma bihi maa wum shɛtɔna mali yaa pam ka o kpɛ sunsuuni din ti niŋ ka bi kuhi o ni o haa ka o ti yina n ti lɛbi minista ka zaŋ ka yɛli chaŋ ti zaŋ o bini o ma na ka o ba kuhi suhusaɣingu n ti zom ka o zaŋ o binyɛra ti o ba o ma bihi maa bi zaa chaŋ ti ti o ba o ba yi deeli o nii bi na bi yiɣisi ba ka o ba pun o ʒiɛɣu ka o neei ka kuna wula ka o yɛli haza ta'wil ru'yaya min qabl ta'wil ar-ru'ya n ba a ni yɛn zahim la shɛli n daa zahim la to di maana m-bɔŋɔ maa di nyɛ dini n duuma naan yihi ba sarika ni na n ti ti ba zaa ka naan zaŋ gba ka yi gba yi tiŋkpaŋa n kuna tɔŋ Zan ta'wil luɣ shɛli polo di yɛla ma'ana ma'ana ta'wil di bola ma'ana a bɔri mi ta'wil di ma'ana nyɛ shɛli ka boli ta'wil naam. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا Zuwa annabi ya ce Naa nyɛ nimsa zaa zaa ŋun ka ka ti bo yɛli ŋmahindili to bini ka duuma Naawuni yɛli alazina fi kulubihim zaygu to suuni dede ka di miligibu beni nyin dee nyɛ sa sa ka tam shɛli kama sa yɛli ŋmahindili ka o maya bini ka duuma Naawuni yɛli ma naa niŋ katiŋ ka chɛba la ka anabi hadis sahihi puuni La ka di bi saɣi di suhi po naa nyɛ ba lala lala nira ka bi ka yɛli ŋmahi ni ka o bɛ to yɛn ka tiŋ ka chɛ o o bin nim maa ka dama Naawuni yɛli ni bi suhuri miligi bɛli la o ka dede paɣa man mabia ka a bɛla dede shɛtɔɣa yi ti nyaɣaya ka dama naan chɛ a amaa di chɛ a tam shɛli kam zaa nyɛ n bɛla yɛli ŋmahira ni bin ku palimi bin ku palimi ni o naan dolisi ti naan dolisi ti naan ti ka tari ni o naan di ti ibada ti ni mali shɛli ni o naan o naan di mizani puuni ti mi di zaŋ shɛli naan mali ti ti afa jura na chɛ o taali naan zaŋ o nambɔɣu naan chɛ o gbali maa nyɛla alizana bahi zaɣ yini o mini bin daa sɔŋ maa ti ŋaa ni maa zaa bin daa bɛ o nyaangi sɔŋ na ni paɣaba maa bi zaa sa ni bi daa zaŋ bi tuma zaŋ wuhi ba alizana puuni naan zom bi zaa sa nambɔɣu bin mi kpalim n duba Naawuni o chɛ ti zali dede zamaatu o ti suri n duba Naawuni o chɛ ti zali dede o ti ti imaani ka chɛ ti gbubi sunna viɛnyɛliŋga ka chɛ ti yutim Naawuni zuɣu ka chɛ ti yutim Naawuni zuɣu ka lahi ti alizanda puuni ti puuni bi na bi niŋ haʒi naan chɛ bi niŋ haʒi doro mi n duba Naawuni vuuli ka chɛ ti ti suhuri adua ti ma bi bi ka alaafee naa ti ma alaafee afa sai duba naa ti ma alaafee doctor naa ti ma alaafee afa abdulrazak naa ti ma alaafee muhallima duba naa ti ma alaafee ti ninkura maa pam bin doya bin ʒɛya bi ka naa ti ma alaafee duba naa ŋun kama sa ka alaafee naa ti ma alaafee sokam yɛri musa ni nyɛ shɛli nyɛ zaɣ viɛlli naa mali ti o din nyɛ zaɣ biɛɣu naa leemi zaɣ viɛlli gana naa ti ti suhudoo naa ti ti suhudoo naa ku ka chɛ fitina naawuni larigi n-ti naawuni larigi n-ti duba naawuni nolo maa ti suhuri o ti ti alaafee ka ti bahi loli nahi ka ti ti ariziki ka ti loli nahi ka ti loli ŋun deei li ti ti naa niŋ lala ti ti naa niŋ lala ti ti. Naawuni di chaɣ ti yɛtɔɣa saɣim noli maa Naawuni di chaɣ ti bindira saɣim noli maa Duuma Naawuni chɛ ka ti daaduwa deei Afa jiran Duuma Naawuni zuɣu o nambɔɣu o be nimaani Duuma Naawuni pahim o nimaani o be muɣisigu Naawuni niŋm o soochi NTV nim kanna ti yaarigu ŋɔ maa Naawuni saɣim ba laada bɛ mini bɛ kpamba Duuma Naawuni tim ba naŋgbanyini Naawuni guli mashina maa tiba Zaa redio gba kanna Duuma Naawuni saɣim ba laada bɛ mini bɛ kpamba Naawuni tim ba suhudoo ti ʒii ŋɔ puuni ti zaɣ yino kam yɛla sitira pa ti dɔriti zuɣu Duuma Naawuni tim ti alaafee Duuma Naawuni tim ti alaafee hali shɛba ban dira beni bɛ do yiŋa bɛ bi tooi yiɣisi Naawuni yiɣisim ba ban yɛn yiɣisi ka nyɛ musulinima Naawuni chaɣ bɛ yiɣisi ka nyɛ musulinima ban yɛn kpalim bɛ barigu puuni Naawuni chaɣ bɛ kpalim ni imaani din ba chani ŋɔ Duuma Naawuni chɛ ti ni imaani ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما إن الله تعالى وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين رمضان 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 يا حبيب Yɛlimaŋli maa bia ka ʒiri maa bia, ka o na bi yaag o noli yɛli shɛli. Anab tuuntali, ka wula ka ti Daanab Muhammadu daa tahi o tuuntali ŋɔ? A daa pun nya sinii ŋɔ silimiinsili ni, Laribu, Biɛŋgbɛhili, pumpɔŋɔ Dagbanli ni, amaa man wum ma. Ŋun lee mali yaa pumpɔŋɔ? Yɛlimi ni Hubal nyɛ a Duuma. Yɛlima! Muhammadu, Naawuni tumo, ŋuni n-ti o lala yiko. Naawuni n-tim Muhammadu na ni o ti nyɛ nambozubo zaŋ ti daadamnim. Domiya! Zalikpan shɛŋa Anab ni zaŋ zali ya m-bɔŋɔ, Miriya ka yi liri paɣiba, di liriya bibihi bee ninkurigu. Tummiya la ninvuɣ shɛb ban tuhiya bee n-kariya yihi. A ni nyɛli bɛ ni kɔhiri kasɛti sitɔɣu kam ni da. Anab tuuntali sɔŋmi musulinsi.